Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Nyoe lôn lam room nyoe pih ka geuundang lé Bang Murad, teurimong gaséh that-that Bang Murad. Lôn seubeuna jih ka bunoe ka lôn deungoe penjelasan dari ureuëng droe mandum, dari rakan-rakan. Memang alhamdulillah that ka teuarah. Cuman nyoe na bacut kan nyang mantong meuganjal bak pikeran lôn tuan Teungku Agam. Taneuk tamong u rumoh droe teuh. Nyang mat kunci soe ngon Teungku Agam? Nyan sagai peurtanyaan dari lôn. Barokon ka lheueh tatamong lam rumoh payah tateubiet. Nyoe taneuk tamong lom lam rumoh nyan. Aneuk kunci soe mat Teungku Agam? Nyan mantong, teurimong gaséh. Agak lôn jaweueb laju kan. Nyoe logika sehat lah. Nyoe kan ta-sharing Teungku kan. Mungkin nyoe kan ileumèe sosial, ileumèe politik. Berarti ileumèe sosial dan ileumèe politik nyan harus ka takedepankan kan moral. Cuman lôn lakèe meu'ah sibunoe. Lôn peugah haba gasa bacut nyoe, persis lagèe Honda hana udép nah. Ka payah tatrom ilèe, kadang meuiseuk busi ka udép keudroe. Ha, nyoe nyan strategi narasi, bèk salah. Ilôn lôn pakai berbagai macam narasi. Mungkin na strategi lôn peugah haba nyang hana peureulèe lôn peugah bak ureuëng droeneuh, tapi jeuet neunilai. Pakon kadang sopan that, kadang-kadang emosi, kadang-kadang na cara-cara. Mungkin nyoe karena lôn meurunoe, karena lôn meurunoe, lakèe meu'ah bak ureuëng droeneuh kalau jak peugah. Ilôn lôn jak sikula diplomasi nyan 3 thôn sigoe. Nyan peukara narasi kheun high speech, small speech, macam-macam speech nyan lôn meurunoe. Jadi meunyoe ureuëng hana dipahami ileumèe lôn, dianggap lôn nyoe sombong, dianggap lôn nyoe gasa, dianggap lôn nyoe wali hana geupeugah ata nyan, padahai jih hana jiteupeue. Pakriban wali geupeugah haba gasa, pakriban wali geupeugah haba sopan, pakriban wali watèe geutuléh, nyoe mandum beda. Karena strategi sosial human being di dalam penyampaian narasi keu narator, sidroe narator beda dengan penyampaian narasi di dalam tulisan. Nyoe lôn peugah ileumèe beuh. Jadi, bèk geutanyoe bagaih that tanilai ureuëng. Pane nyan Teungku Agam nyan cukup paléh jih, kafé Belanda peuduek tanyoe. Nyan na tanda-tanda sinan teuh hanjeuet beungèh keu jih. Jih memang hana galak Aceh merdeka. Cuman diserang pribadi. Meunan cit keu pribadi ureuëng laén, meunan cit keu pribadi Teungku Rambideun. Ha, ketika ureuëng hana seunang keu droeneuh. Ketika ureuëng ka dihantam pribadi, nyan jih hana alasan, hana dalil, hana keterangan. Nyoe bahasa Inggris kheun, he don't have any arguments how to explain about something, maksud jih. Jih hana alasan, hana dalil, hana keterangan untuk dibantah haba geutanyoe, diseranglah pribadi. Jadi, nyoe kan di samping geutanyoe nyoe ta-sharing lagèe nyoe tentang Aceh Merdeka. Tapi beuna cit tacok ileumèe. Ileumèe peue? Ileumèe penyampaian. Ikheun narasi. Ilôn kan lôn cuba, peue nyang lôn meurunoe nyoe lôn bi keu ureuëng droeneuh. Meunyoe nyang gèt neucok, kira-kira hana gèt bèk neucok. Jadi bèk na upaya uroe nyoe tanyoe tameundawa pribadi. Peue geupeugah ma nyan, hai teunak mama tanyoe. Lôn hana ata nyan. Na lôn peugah nyan secara umum. Pakon meunoe iteubiet kalimat bahasa gasa? Karena kebiadaban awak nyoe dipoles sedemikian rupa dengan cara propaganda Indonesia, dingui teungku-teungku nyang hana muphom politik. Di teungku dayah nyoe keudroe pih hanjeuet tapeusalah cit seubeutôi jih. Tapi jeuet kon peukara salah atau beutôi. Tetapi gobnyan lheueh tatugur, lheueh tapeugah, mantong geulok-lok keunan, nyan jeuet tacok tindakan. Tapi sigohlom tapeugah, payah tapeugah, tapeuthèe, tapeuingat, hai teungku, droeneuh jak beuet. Droeneuh dayah nyoe memang dibantu, tapi bantu dayah nyoe kan icok bumoe geutanyoe, tapi bèk nak deungoe jih, atra jih neucok. Kon atra jih pih atra tanyoe. Lagèe model awak GAM ijok tanoh 2,5 hektar. Meunyoe ijok i Pulo Jawa, jeuet nyan. Jak aju keudeh jak cok. Tapi meunyoe jak tunyok, jak bagi atra nèk geutanyoe, lam gunong geutanyoe, lam glé geutanyoe, peue urusan nyan? Kan ka ipeubangai nyan. Jawa jak boh atô kubi 2,5 hektar tanoh nyan. Di geutanyoe pih ka ibi DAK, DAU, D hana teupeue-teupeue dum dana-dana. Padahai peue urusan ijak atô nanggroe geutanyoe, lheueh dirupah nanggroe geutanyoe, lheueh dirupah nyoe dirupah jih. Ha, hai arti jih dijarah, dijarah, dirampok soe bumoe nyan. Jak peugah nyan dumnan ka ijok péng pakon pemerintah, pemimpin geutanyoe hana adé. Nyan bangai nyan, nyan bangai, stupid nyan kheun wali. Jawa hana sah jak cok nanggroe geutanyoe, jak atô geutanyoe, jih jeuet keuraja nanggroe tanyoe sipak luwa jih pancuri tujoh. Ha, tikoh nyang lam masalah rumoh. Peue urusan jih jak atô-atô nanggroe tanyoe jih na nanggroe droe. Nyan poin nyang harôh tapeudong uroe nyoe. Bèk tameudawa, inoe beudôh awak PA KPA, mat Budi, mat nyoe, mat jih, meupoh-poh ngon awak siblah Abdi Dalem nyoe geulong. Abdi Dalem hai peugawée, beukah peugawée, calon droe jeuet keu keu gubernur. Kan Abdi Dalem nyan, awak lheueh lubo Jawa. Awak deungoe Jawa dari ubit ijak kulai, peubloe leumo, peubloe nyang beujeuet keu lamiet Jawa. Beudôh tanyoe tapeugah peumimpin. Hana peumimpin di Aceh seulama 79 thon nyan, na peunjajah ngon lamiet jih. Nyang peumimpin droe keudroe geutanyoe. Meuwoe ngon peurtanyaan Teungku Rabi Duen. Meunyoe neupeugah bunoe neutamong lam rumoh seupôt rumoh, meunyoe rumoh nèk droeneuh, berarti kunci na bak jaroe droeneuh selaku pemegang takhta keturunan droeneuh, geukheun harta pusaka. Meunyoe Aceh nyan ata bansa Aceh, tanggong jaweueb na bak mandum warga negara Aceh. Peukara soe dong ikeue, peue meuseu pat gampông droeneuh. Meuseu di Meureudu gampông. Di meunasah peue? Meunasah Balek meuseu Meureudu. Toh basa Balek nyan di wak blah di keudè meuseu. Soe nan nyang jeuet tapeutuha? Nyang keunyan peumimpin geutanyoe. Keupeue tatanyong keudeh bak apa-apa maé nyang na di luwa nanggroe? Peue urusan jih, kadang cit tinggai peuset boh keudroe. Empat. Tanggong jaweueb bansa Aceh na bak bansa Aceh. Tanggong jaweueb watèe tagrak jamaah nyan na bak lingkungan geutanyoe nyan. Hana meucéh keudeh lôn nyoe Perdana Menteri nak deungoe haba lôn nyan, hana. Nyang droeneuh na tanggong jaweueb droeneuh. Meuseu uroe nyoe dak peugah demo atau aksi atau peugah rapat, keupeue tatanyong bak ureueng i luwa? Peue Aceh ata ureueng i luwa? Peue lom ka geupeugah lé Panglima Muda bunoe. Keuputusan na i dalam nyan. Ilôn setuju nyan, kon keuputusan i luwa. I luwa keudeh peuset boh keudroe, uroe Minggu jak pajoh manok keudroe, jak peugah droe Perdana Menteri. Ijak bak meuseunang-seunang keudroe, hana ikeureuja pih jok péng. Ureueng droeneuh deuk troe raya-raya phang pho neuh ka ipeuphang pho lé peunjajah nyan. Nak jak tanyong lom bak luwa inoe. Kadang neuteulé beda watèe pih 12 jeuem sigoe. Ya, kadang inoe teungoh meugroe-groe teungoh, droeneuh inan ka ipicrok lé leumo inan. Atau ka ipicrok lé bui nyoe toe gunong, toe gli. Hana peue that nyang peudong ju inan, nyan teuh balong. Keureuna teungku geutanyoe, Teungku Waris Sentul Ambia, teungku droe teuh hana geukeureuja saban ngon sipa-i, hana berafiliasi ngon peunjajah. Ha, meunyoe teungku sipa-i lheueh tapingah hana geupatéh, geupreh teungoh. Jadi, meunyoe neutanyong soe mat gunci, meunyoe rumoh droe, droeneuh mat gunci. Meunyoe Abu Syik neuh ka meuninggai, berarti na ayah droeneuh selaku penerima takhta keturunan. Meunyoe abéh umu droe, na abéh umu yah neuh, na droeneuh. Keupeue neutanyong soe peumimpin, peue bai tamong tikoh lam rumoh, tatanyong bak keuchik, jok kupicrok rumoh lam, jok kupicrok tikoh nungku keuchik lam rumoh lôn ka itamong, naik ka itamong uleue meunan. Alah, na keuchik peue urusan ka tanyong bakée. Rumoh kah, neupeue kah. Ka sipak luwa meunyoe meurasa jeuet keu hama tikoh nyan, atau uleue nyan. Uroe nyoe geutanyoe bék peukara Aceh tajak jok tanggong jaweueb bak gob. Nyang peuteupat Aceh nyan bansa Aceh. Pakriban bansa Aceh? Meunyoe secara pribadi, meunyoe ka teudong jamaah, berarti nyan jamaah bahasa Arab, organisasi bahasa Belanda, organisasi bahasa Inggris, jamaah ka teudong mandum. Nyan contoh uroe Jumat meuseu. Kan jeuet nyan di Ahmad Raba Amin tiga, "Hai, duek lé inoe, nyoe tapeuteupat peukara Aceh ka ijajah." Tho keumiet tham. Tapi hantom tadeungoe lé haba nyan. Bah lheueh dua rukon khutubah, lheueh doa, lheueh seulaweuet, peutak meusaboh nyan. Jak aju mita amphon teukue. Sabab ka ipeudeuk. Tapi hana sigoe tadeungoe, "Hai, bék beudôh ilée. Nyoe meudoa lé keu para syuhada nyang ka itimbak lé Jawa. Supaya Jumat nyoe beurkah." Hantom tadeungoe nyan. Heh, mandum cru, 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 cru ju. Teubiet, sabab deuk, sabab mita meunyoe hana takeumireuh, pane péng na, meunyoe hana meugrak igoe, pane meuék igoe. Oh, bahkan meunyoe hana meugrak jaroe, pane meuék igoe, nyoe keuh ureueng Aceh. Teutapi lôn kalon, i Jawa nyan dicok, icok tanoh geutanyoe, dikirém transmigrasi, dibiayai lé pemerintah penjajah 2 thon, diyue ma aneuk, diyue kocok boh i rumoh, iteubiet aneuk uroe seupôt tiep malam dincok inong, bang ka ulu inong, iteubiet aneuk Jawa, aneuk ka jeuet gampông Jawa uroe nyoe, lagée Cot Girik, lagée di Beuneuh Meriah, di Takengon, di Gayo Luweus, dipat di Patik, dipat di Meulaboh, panan teupeue lôn, walaupun hantom lôn woe Aceh. Hai, habéh ma aneuk dum. 2 thon jih ibi bu lé penjajah nyan. Ijaga lé TNI, ijaga lé polisi. Ureueng Aceh meunyoe hana geukeumireuh, maté deuk geuh. Nyang geukheun penjajah hai Teungku meutuah. Nyan penjajah, penjajah, penjajah. Bendera jih, huköm jih, neupeue ata jih. Beudôh ceurapée bulut bunoe ka giam tingkot tiji ngon penjajah. Hai cah nyan. Keucuali hana utak lé ureueng Aceh nyan. Dumnan dipeudeuh keujam awaknyan mantong keunan cit mulok-lok. Peubloe-peubloe gamba wali, peuplueng-peuplueng bendera Aceh nyang beuyak rupah, yak rupah pangkat bak Jawa, kan biadab nyan. Peue nyang jeuet takheun? Nyang bék tatunyok nan ureueng, alamat ureueng nyan han jeuet. Nyoe tapeugah nyan atai peugah lé umum, tapeugah secara umum, sifeuet jih mengingatkan nyan, "Wal asri innal insana lafi khusri illal ladzina amanu." Ci baca beugöt ayat-ayat nyan. Meunyoe geutanyoe nyan sabe lam karugoe keuba lé Allah. Meunyoe geutanyoe hana saling mengingatkan di jalan kebenaran dan sabar di jalan Allah. Aceh Merdeka hana geuyue rangkul. Hana rangkul-rangkul. Peuingat, karena tanggong jaweueb jih ngon tanyoe saban mandum. Mulai panglima paling rayeuk sampai prajurit paling ubeut. Mulai ulama nyang paling rayeuk sampai ureuëng rakyat jelata. Hana istilah rangkul, karena tanggong jaweueb tanyoe saban. Hak tanyoe saban, hak tamudeb, hak tameumaté. Di bumoe Aceh nyan, hak tamudeb ngon Islam, tameumaté ngon Islam. Dan tanggong jaweueb geutanyoe tapeuseulamat Islam. Nampak lé nyoe? Meunyoe geuhak geumudeb di Aceh, tapi geudeungoe peurintah Jawa, biadab nyan. Jak peubloe nan-nan kita, jak peubloe nyoe. Nyan meunyoe awak sikula, jeuet tapeugah lé cit ka jeuet keu bui Jawa tu. Pakon jeuet peugah haba kasa? Iji dalam peujuangan harôh kasa jih, meunyoe toe ngon lôn peugah haba, soe bantah, kutrom muka nyan. Cara jih kupeudeuh keukuatan, kutimba bak utak ju. Pakon jeuet peugah? Mah han jeuet tacok nanggroe Aceh nyan meunyoe geutanyoe hana ekstrem. Hana mangat nyan, aneuk keumuen lôn bèk ka tampa. Nyan meunan jak peugah Aceh. Jak lom bawai. Nyang muka-muka peucai mantong. Muka peucai mantong, ya EU. Muka urap mantong. Ngon jih. Peue peugah Aceh merdeka, meunyoe yo, yo. Nyan peukara Jawa, peukara maté. Sabai Pak I bloe, i tem maté jih. I bloe budi mutang lom. Lé mutang ibayeue ngon asoe bumoe Aceh. Itimbak geutanyoe. Seubeutôi jih nyang itimbak ureuëng Aceh ngon budi rot itimbak. Ngon harta geutanyoe itimbak lé geutanyoe. Nampak? Karena Jawa nyan hana teupeue na nyang biek gasien, biek meutem paneng, biek maneng nyan keuh lom. Mah jijajah lé Belanda 350 thon. Nyoe nyang deungoe lé Jawa nyang teubleuet mata jih. Ataupun nyang cinta keu Jawa nyang ipeugah bak ma, nyang ma hana geudeungoe TikTok apa bak ma ka rekam. Jadi beujeulaih keudeh. Peukara tanggong jaweueb bansa Aceh nyan tanggong jaweueb nyang droe Teungku Rabidin. Sabab rumoh nyan na po. Nyan rumoh droeneuh. Ha? Tupo, tupo. Wah, ta bucik neuh. Nyan tayah teuh. Ilôn lagèe nyan cit. Mak kiban cara ka gadôh kunci nak tanyong gadôh kunci. Berarti hana tanggong jaweueb droeneuh. Dah mita kunci lé, meunan lé, tetap semangat dan istiqomah.